drapeau de l'Iowa a été conçu en 1917 par une membre des filles de la Révolution américaine, Madame Dixie Cornell Gabbard, habitante à Knoxville. Le drapeau a été approuvé la même année par le Conseil d'État pour la défense de l'Iowa et ensuite officiellement adopté en 1921. Le drapeau de l'Iowa se compose de trois bandes verticales, bleue, blanche et rouge, reflétant l'époque où l'État faisait partie de la Louisiane française. Sur la bande centrale, plus large que les autres, figure un aigle chauve tenant dans son bec un ruban portant la devise de l'Iowa, « Our liberties we prize and our rights we will maintain ». Le nom de l'État apparaît sous ce dessin en lettres rouges.